Enw yw Sioned Wyn Raymond ac rwy'n cynrychioli cyngor Sir Gar. Y teitl swydd yw Swyddog Graddedig Policy a Phartneriaeth. Yn fwyaf rwy'n gwneud gyda materion Cymraeg y cyngor yn edrych ar polisi a'r safonau iaith y cyngor Sir. Nes I ddewis y swydd hon fel gyrfa gan I ddechrau mae'r cyngor yn gweithredu trwy gyfrwng Gymraeg sy'n rhywbeth sy'n apelio'n fawr atai. Rwy'n ymwybodol fod cyngor yn edrych ar ôl llesu staff sy'n rhywbeth yn meddwl lot I fi a hefyd gan I fod yn swydd graddedig felly mae'n cynnig cyfleoedd I mi ymestyn drwy addysg pellach. Nath neb yn benodol ddylanwadu arnau fy mewn i'r swydd fel hon, ond fy nes I gyfnod o profiad gwaith gyda Cyngor Sir Ceredigion yn yr modiwl entrepreneuriaeth yn fy mwynhau'n olaf yn y brifysgol. Fydd hi'n gyfnod o tua 12 wythnos o brofiad gwaith, a fy nath y profiad gwaith yma tanlinellu fod fy mod yn awyddus I gael swydd yn y maes fel y sector gyhoeddus. Y tip cyntaf fyddwn ni'n gweud ewch amdani, mae'r swyddi graddedig yn wych, mae'r cyfleoedd, mae'r cyngor yn eu cynnig yn ffantastig. Yr ail un fyddwn ni'n gweud defnyddiwch eich sgiliau, mae'r gallu siarad Gymraeg yn ffantastig o fewn y cyngor a mewn ffordd yn gallu roi chi ar y trod flaen. A yr un olaf fyddwn ni'n gweud yw peidiwch bod ofn gofyn unrhyw gwestiynau, mae'r cyngor mor gefnogol a agored I bopeth. Gan I fod yn swydd graddedig, oedd y broses ymgeisio yn un eitha hir, ond yn fuddiol iawn. Yn gyntaf, o'ch yn amlwg yn gwneud ffurflen gais ac yn llwyddiannus gyda'r ffurflen gais yna'n symud ymlaen I beth maen nhw'n galw'r ganolfan asesu. Felly, yn ddyrnod o asesu, yn gyntaf o'ch yn gwneud tasg grŵp, yna tasg unigol, a wedyn yn gwneud cyfweliad ar y diwedd yn benodol ar eich sgiliau eich brofiadau chi. Yna, os ydych chi'n llwyddiannus yn y ganolfan asesu, byddwch chi'n symud ymlaen I wneud y cyfweliad o flaen panel o gynghorwyr. O gynlyniad I rhwystredigaethau COVID-19, fy wnes i'n gyfweliad I ar-lein, ac yng nghlwm â hyn, o'n i'n gwneud asesiad llafar ac ysgrifenedig yn y Gymraeg a'r Saesneg. Mae'r Cyngor Sir yn gallu cynnig amrywiaeth o gyfleoedd I bobl ifanc. Un beth sy'n arbennig yw maen nhw'n cynnig cyfleoedd I rheinau felly sy'n jyst wedi dod mas o'r ysgol drwy eu presenteithiau nhw, neu hefyd pobl sy'n wedi graddio o'r brifysgol drwy eu cwrsiau a'u swyddi ôl-raddedig. Yn bendant yr gallu rwydweithio drwy gyfrwng Gymraeg bob dydd yn sicr o wneud yn le da I weithio. Hefyd gweithio o misg saff, sydd yn barod I helpu ac yn glist i'w rando ar bob adeg. Staff hefyd sydd yn eich camol chi o ddydd I ddydd ac sydd yn cydnabod unrhyw beth da sydd ydych yn ei wneud. Am fy ngwaith I, gan I fod yn swydd raddedig sy'n gyfnod o 2 flynedd, fyddwn ni'n gweud y peth mwyaf cyffroes yw yn ystod y 2 flynedd nesaf, fyddai gobeithio wedi cyflawni swydd llawn amser a hefyd cwrs ôl raddedig. Yn sicr heb ymheiaeth o'r cychwyn cyntaf o'r ffurflen gais nes I lle rwyf heddiw a'r gwaith rwy'n ei gyflawni heddi, mae'r gallu siarad Cymraeg a'r sgiliau Gymraeg wedi bod yn anhygoel. Mae'n galluogi chi agor nifer o ddrysau I chi. Mae'r jyst yr gallu cydweithio a siarad Cymraeg gyda fel cynghorwyr mewn cyfarfodydd mor naturiol jyst yn gymaint o help ac mae'n neud I fi fwynhau'r swydd gymaint fwy i'r gallu siarad Gymraeg bob dydd yn fy ngwaith. Byddwn ni ddim yn gweud bod gyda fi ychelgais o ran swydd penodol mewn golwg. Byddwn ni'n gweud falle fy ychelgais yw manteisio'r bob cyfle mae'r cyngor yn ei ddarparu mi er mwyn gwella a mestyn fy hun fel er enghraifft gyda'r cwrs ôl-raddedig rwy'n astudio drwy Brifysgol y Drindod Dewi Sant, cwrs arfer dda. Mae'n ymestyn fy hun ac mae'n gwrs lle rydych yn adlywyrchu ar sgiliau eich hunan er mwyn gwneud eich hunan yn weithio'r gwell.